Ja bi pošao malo u park dok ovo sve ne počne. I ja isto. I ja. A dobro, ajde, možemo. Ovdje je riva, tu blizu je park, Stari Platanj i Sveti Antun. Hej, dođite ovamo, moram vam nešto pokazati. Na što nas ovo Maro zove? Hoćemo poći vidit. Ajmo vidit. Maro, što si nas zvao? Pronašao sam neki čudni ključ i sakrio ga u Stari Platanj. Moram vam ga pokazati. Wow! Kakav je to ključ? Ha, Zita, jel te podsjeća na onaj otisak u kamenu na crkvici? Da, Ajmo probat da li odgovara. Da, ja sam ga pronašao. Ušli smo u drugu dimenziju. Dobila sam krila i vilinski prah. Evo letećeg zmaja. Jeste li vidjeli onog jednoroga? Jel ja sam? Ovo gušteri lete. Otkrili smo nešto jako zanimljivo, ali vam ne možemo reći što prije sljedećeg ljeta.